Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku dari Sabang sampai Merauke. Sudah seminggu nggak mandi saudaraku. Mandi sore belum mendung. Ini selepas banjir, masih sedikit banjir. Saya akan mencoba. Marah, Pak. Sama anaknya lur, sama anaknya kena, anak-anaknya. Juga dapat berapa dulu hujan. Oke saudaraku, karena waktunya hujan, jadi saya sampai dulu. Belum ada keberuntungan, dapat sedikit berburu hujan. Sebentar lagi hujan berakhir. Ini sama bapaknya berjalan. Kita berteduh di teras orang lur.